Bia kä mal kä Nuer Online TV. Banɛ ruac mɛ banɛ jɛ kuɛn. Ɛn ruac banɛ kuɛn, ta̱a̱ dan in ca mal ca jɛ wä lat kä jɛ rɛy wi̱c kä Nairobi, kä Kenya kam South Sudanese ni tin kɔn tin tekɛ buɔ̱ni ti gööl kiɛ ti kɔn la politician ni. Tham buɔ̱ni ti ca ŋak raar ko ci kɛn te rɛy mal kä mɛn lat kɛ rɛy wi̱c kä South Sudan, ala ni tin kɔn tin dɔŋ ci dee cop gua̱thdan wa kui̱ny gui̱n wa jɛ lat thi̱n. Kɛnɛ tɔ, jɛn mal yɛn ca wä tuk ni kɛ pay 5 cäŋ 9 pay 5. Ɛn täämɛ ɛn mal mɔ ca lat ni wä jɛn cɛ tekɛ riɛk mi te thi̱n. Alo mal cɛ däk piny kɛ däk piny mi ca luɔt ca jɛ ŋäc, jɛn dan banɛ kuliŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ji̱ ram mi jadid kä jɛn channel ɛmɛ, go̱r ni wä jɛn bi jɛ nyuak nath in kɔ̱kiɛn. Banɛ ruac ɛmɛ banɛ jɛ cu liŋ ɛ gɔaa kɛ duɔ̱ɔ̱p dan in cɛ tuɔɔk kɛ jɛ kiɛ ta̱a̱ dan lɛn ŋuan rɔ̱diɛn kɛ jɛ. Ɛnɔ, go̱r ni wä bi subscribe kä bi notification bell bi jɛ tuany. Gua̱a̱th mɛn ca lat nɛnɛ, ci Kiir Mayardit nɛ kɛ jiök ɛn ɣöö dee kɛ rɔ̱diɛn mat rɛy mal kä mɛn lat kɛ kä Kenya. Ɛn Salva Kiir Mayardit koc tëë nɛ kɛ ti ci wen wi̱ni te wä cuɔ̱ŋ kä kui̱ bun kɛ SPLM, kiɛ nɛy ti kɔn ti piny Kiir Mayardit. Ɛn rɛy duɔl kɛ nɔmɔ bä, ti nɛy tin kɔn tin ti piny Doctor Riek Machar Teny tekɛ thi̱n. Gua̱a̱th mɛ banɛ kulɛ ruac kɛ mɛ naan ci ɣɔt ɛ la̱t. Ca lat ɛn ɣöö rɛy malä mɛn ca wä la̱t kä Kenya, kɛnɛ tin te piny Kiir Mayardit, cikɛ wä ɛn rɛy duɔl nɔmɔ, kä ci Kiir kɛ jiök ɛn ɣöö dee yɛn rɔ̱dun mat kiɛ dee yɛn te kɛɛl. Ca ram dan cɔal i̱ Lam Peter, cɛ jɛ lat ɛn ɣöö ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛn wä kɛ kä Kenya nɔnɔ. Gua̱a̱th mɔ ci na wä tekɛ rual thi̱n, ko kɛn na rɔ̱diɛn liŋ thi̱n. Rɛy mat kɛ nɔmɔ, ci buɔ̱n ɛn te piny Doctor Riek Machar, cikɛ rɔ̱diɛn woc rɛy mat kɛ nɔmɔ, kɛnɛ tin te piny Doctor Riek Machar woc kɛ rɔ̱diɛn rɛy mat kɛ mɛn ca wä la̱t kä Kenya kiɛ kä Nairobi ko ca mal ëë ca tha̱a̱ny. Ni kɛ jɛn ruɔ̱n 2008 ëëdan, ruɔ̱n 2008 ëë ca tha̱a̱ny kɛ kɔr gua̱th ëëdan ëë ca jɛ wä to̱l rɛy mat kɛ nɔmɔni. Kä ciɛ jɛn duɔ̱ɔ̱pdan wa mal mɔ wa jɛ la̱t kɛ jɛ. Ɛn ruɔ̱n 2008 ëë ca mal ca jɛ tha̱a̱ny kɛ jɛ kamdiɛn, kam SPLM kɛnɛ SPLM-IO, ko dee kui̱ny gui̱ni dee jɛ la̱t kiɛ kui̱ny kua̱r dee jɛ la̱t. Ɛn täämɛ ɛn mal ca nyɔk la̱t ni rɛy wec kä Nairobi, gua̱th mi ca ni diaal tëë kɔn tëë ca tha̱a̱k raar kiɛ ca gak raar ca kɔ mat thi̱n. Cɛ tek riɛk ɛn ɣöö kɛn a rɔ̱diɛn wä liŋ ko ca ŋuɔ̱t ca kɛ wä däk ɛn wi̱ni. Ci riɛk ɛmɛ cɛ tuɔɔk kiɛ ci Doctor Riek Machar Teny Dhurgon nɛɛkɛ ci kɛ rɔ̱diɛn woc ɛ rɛy mal kɛ nɔmɔni kɛ guic kɛn ɛn ɣöö mɛn ca wä la̱t, cɛ mat cɛ jɛ nöŋ kiɛ cɛ mal cɛ jɛ nöŋ rɛy wec kä South Sudan. Ca lat ɛn ɣöö ɛn Kiir Mayardit tëëkɛ tin mi di̱i̱t ɛ rɛy ruac ɛmɔ kɛ ɣöö bi buɔ̱n Doctor Riek Machar Teny bɛ rɔɔdɛ woc ɛ rɛy mal kä mɛn wa la̱t kä Nairobi. Wa jɛn lät ti thi̱n ɛ kɛ ɣöö cɛ go̱r ɛn ɣöö tëëkɛ kui̱ny gui̱ni ba la̱t kiɛ tëëkɛ duɔ̱m mi gɔaa mi ba kui̱ny gui̱ni ba jɛ la̱t kä jɛ. Ɛn täämɛ ca lat ɛn ɣöö ba lɛ wä tuɔ̱ɔ̱m ni jɛ ɛn ruac nyɔk kä rɛy wec kä South Sudan kɛ ɣöö kɛn buɔ̱ndan ti piny SPLM-IO kɛn rɔɔdɛ mat kä duɔ̱ɔ̱pdan dee kui̱ny gui̱ni dee la̱t kä jɛ. Lo̱ cɛ lät ciɛ cikɛ rɔ̱diɛn woc ɛn rɛy kui̱ny ɛn dan ɛn go̱rkɛ ba la̱t. Kiɛ ci kɛn maldan ca wä la̱t rɛy wec kä Nairobi, ci kɛn guic ɛn ɣöö kɛn ca kɔn moc buɔ̱ŋ rɛy kiɛ ka̱n kä nhɔk ɛn ɣöö bi kɛn mɛn dan go̱r kɛn dee la̱t. Ce̱tkɛ duɔ̱ɔ̱p ëëdan ëë ca mal ca tha̱a̱ny jɛ kɛ ruɔ̱n 2008, ka̱n la̱t ɛ gɔaa kɛ jɛn luɔt ɛmɔni. Kɛn mal diaal la̱t kɛ kui̱ SPLM-IO, kɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn lɛl ɛ ben buɔ̱n kɔ̱kiɛn kua man ni kɛ thi̱n. Ɛn täämɛ mi ci nɔmɔ cɛ tuɔɔk tɛk kä Nairobi, kɛ ɣöö guic kɛ jɛ ɛn ɣöö kɛn nɛy diaal kɔn te dɔɔr, kiɛ tin kɔn tin ci te rɛy mat kä, kiɛ rɛy mal kä mɛn ba la̱t, go̱rkɛ jɛ ɣöö kɛn dee kɛ la̱t thi̱n. Duŋni ɣöö ci na te kä ɣöö dee mal ëë ca tha̱a̱ny, kiɛ ŋuɔ̱t ëë ca tha̱a̱ny kɛ ruɔ̱n 2008 ɛn ɣöö dee kɛ nyɔk ɛ däk. Ɛn täämɛ ɛ jɛn ku rual ɛ nööŋ ɛn kam SPLM kɛnɛ SPLM-IO, kiɛ kam Salva Kiir Mayardit kɛnɛ Doctor Riek Machar Teny, kɛnɛ buɔ̱n tin kɔ̱kiɛn. Nɛmɛ ɛ jɛn lɛ da̱a̱n di liŋ ɛn ɣöö ŋotdɛ thilɛ mal mi ci ɣɔt ɛn la̱t rɛy wec ɛn wi̱ni kä Kenya, kɛ ɣöö ŋotdɛ tɛn rual thi̱n kiɛ ci na rɛy liŋ kui̱ buɔ̱n tin kɔn te rɛy wec kä South Sudan. Mi nyothɛ gua̱a̱n ɣöö South Sudan ci mal cɛ bi wä gua̱a̱ kiɛ kui̱ny gui̱n mɛ ba la̱t rɛy wec ɛn wi̱ni. Ɛ jɛn lɛ da̱a̱n di liŋ nɛmɛ, go̱rɛ ɛn ɣöö ji̱n bi nyuak nath in kɔ̱kiɛn, bia tekɛ mal, bye bye.